El tema que presentaré es el mestizaje y su repercusión. El mestizaje, su origen. Hispanoamérica surge como resultado de dos culturas distintas, la traída por los españoles y el conglomerado de las culturas indígenas existe en el continente a la llegada del hombre europeo, la conquista. En un inicio se buscó por parte de los franciscanos y de las autoridades de la época la división de los indios y de los españoles. Sin embargo, estos a finales del siglo XVI se habían mezclados a pesar de los decretos y prohibiciones. El elevado número de descendientes mezclados entre indígenas y españoles mostró el nacimiento de una nueva categoría sociolegal. El término mestizo apareció en 1539 en Lima. La primera generación de conquistadores y autoridades procuraron reconocer su descendencia. Unos contrajeron matrimonio con las mujeres indígenas en la Ciudad de México. Los españoles fundaron escuelas para su educación y oportunidades para ascenso social, llegando a ocupar a cargo de sacerdotes. Ellos se ubicaron en los que podríamos denominar el sector medio de la sociedad. Algunos mestizos eran artesanos, lo cual se destacaron en talladores y joyeros. También se destacaban el pequeño comercio, lo cual encontramos los vendedores de mercados, dueños de tiendas y cantinas. Por un lado, el mestizo niega sus raíces indígenas. Quiere ser blanco, al identificarse como tal o al menos como blanco mestizo. La tendencia a sentirse de raza pura, de ancestro español en una forma común de racismo. Mestizaje o imposición cultural. El mestizaje en la colonia se confundió con el blanqueamiento, donde se marcaba rechazo a lo indígena o africano. Blanquear significaba mejorar. Los mestizos no asumían su realidad étnica y asimilaban patrones impuestos por los españoles. Muchos llegaron a plantear demandas legales para demostrar que no eran indígenas, sino mestizos. Durante la colonia el blanqueamiento implicó la imposición cultural del grupo dominante de la época, el español sobre el indígena. Se indujo a los indígenas a adoptar la política social, religiosa y lo lingüístico. Para ellos, la cultura española era la cultura ideal y la única válida. Se dio universidad de mestizaje, esto por producto de unión entre españoles, negros, aborígenes, etc. Entre las mezclas están los mestizos, que se formaron por una mezcla de indígenas y europeo. Los moriscos, que se formaron por una mezcla de mulato y europeo. También encontramos a otros como los cholos, que se formaron por una mezcla de mestizo e indígena. Los otros son los mulatos, que se formaron por una mezcla de africano y europeo. Los zambos, que se formaron por una mezcla de africano con indígena. Los castizos, se formaron por una mezcla de mestizo con europeo. Y por último los criollos, los cuales son los españoles nacidos en los territorios americanos. Adaptación, resistencia y sincretismo. Pese a la conquista, los indígenas no aceptaron la cultura española en forma absoluta. La adaptación y la resistencia ante la posibilidad de que pervivan sus propias formas culturales resultó en una serie de divisiones. Como ejemplo de la resistencia se tienen las figuras y símbolos religiosos prehispánicos. Algunos de estos se fueron mezclando y funcionando con figuras y símbolos cristianos en sus variadas formas de presentación, así como las fiestas indígenas tradicionales. Estas se acomodaron en calendarios y prácticas religiosas hispánicas. Se destaca la lengua castellana que viajó con Colón. Este se enriqueció con términos aborígenes que nombran aspectos, hechos y circunstancias. El arte y la arquitectura de América del Sur, América Central y México, Latinoamérica fusionó expresiones y formas indígenas con técnicas y estilos europeos. Mestizaje pluricultural. Según algunos científicos, la palabra mestizo pone en un solo saco a todas las visiones culturales o étnicas existentes. En cambio, consideras que es más adecuado tomar una visión pluricultural que exalta la riqueza de la diferencia y la diversidad. La plenitud intercultural se dará cuando se llegue a transformar toda la sociedad, modo de pensar y proceder, cuando todos lleguemos a ser iguales sin dejar de ser distintos.
created using Powtoon.